Muy buenos días, mi nombre es Álvaro Emilio Ortega Arevalo, soy el coordinador y docente del Centro Musical La Perla del Pacífico, de Batuta. Les comento un poco de mi centro musical. Como ustedes saben, Batuta está cumpliendo 30 años de existencia en nuestro territorio nacional y estamos por todo Colombia. El Centro Musical La Perla del Pacífico está ubicado en Tumaco, en el Instituto Santa Teresita, en el Misional. Ahí tenemos 140 estudiantes de los grados sextos y séptimos quienes participan en los ensambles musicales y en la parte de coro, en el aprendizaje de la música. Hemos hecho muchas cosas importantes. Ahora en la virtualidad hemos desarrollado unas canciones que han dado mucho de qué hablar por su buen desempeño musical y vocal. Entonces, este es nuestro centro musical, Sonidos de la Esperanza, Sonidos de Esperanza, así se llama nuestro lema. Y Batuta, el poder transformador de la música. Así que los invito a escuchar el trabajo del ensamble representativo La Perla del Pacífico. Un cordial saludo para todos. Yo soy el profesor Ricardo Martínez, profesor de la Fundación Nacional Batuta en el Colegio ITPC. Pues para mí es un agrado tener este espacio para poder dirigirme a ustedes junto con mis compañeros de trabajo aquí en la ciudad de Tumaco. Pues les comento que nosotros estamos muy contentos de hacer parte de este gran proyecto de la Fundación Nacional Batuta, el cual estamos plasmando aquí, no solo con los niños, sino con los padres de familia también, que muchos de ustedes se han involucrado de lleno con nosotros para generar ese aprendizaje mancomunadamente con los niños. Nuestros proyectos son muy didácticos, son muy lúdicos. Lo importante es de que los niños se vean apoyados por ustedes, señores padres de familia, para que entre todos podamos hacer una fuerza única y podamos brindarles estos espacios de educación virtual a los niños. En la Fundación Nacional Batuta estamos dispuestos siempre a contestar todas las inquietudes, a darle solución a los problemas inmediatos que estén a nuestro alcance, para que ustedes miren todo el potencial de sus hijos y lo que hemos logrado. A continuación les vamos a indicar unas 2 muestras musicales, por cierto muy bonitas, muy bien logradas, que pudimos hacer en el año anterior. Me despido, les doy un fuerte abrazo para todos y espero que nos sigamos encontrando por estos medios. Un abrazo para todos.